Aastal 2008 keskel siis kuulutati Veemeedia Eesti pere- ja töötajasõbralikumaks ettevõtteks. Kuidas see toimus, viidi läbi küsitlus ettevõtte töötajate seas, siis hinnati erinevaid kriteeriume ning jõuti järeldusele, et punkti arvestuses tõesti saime esimese koha. Ma arvan, et saime selle auhinna seetõttu, et me süstemaatiliselt püüame jälgida kõiki töötajaga seonduvat, tema töökeskkonda, tema isiklikku arengut, seda, et ta suudab piisavalt oma perele aega pühendada. Pisikesed asjad, mida me märkame stiilis, kui töötaja abiellub, siis me anname talle vaba päeva, kompenseerime seda ka rahaliselt. Kui töötaja sünnitab lapse, siis meil on selle kohta või kui töötaja sünnitab lapse, siis me nii-öelda premeerime seda. Asjad algavad ka pisiasjadest, näiteks meil on pea 80 last juba firmas kokku, et näiteks jõulupeol kõikidele lastele valib kingituse nii-öelda personaalselt meie ürituste juht. Töötajatele, kes soovivad väiksema koormusega töötada, nendel me võimaldame seda teha kuni siis 50% koormuse ulatuses. Võimaldame ka seda, et juhul, kui keegi soovib hommikuti hiljem tööle tulla, kuna on ummikud või on soov lasteaeda kedagi viia, siis lubame seda ka niimoodi mõistlikkuse piires +–2 tundi nii-öelda tööaja ametlikust algusest, kas hiljem tulla või varem tulla. Kui inimene on usaldusväärne, kompetentne, siis me hindame seda pingutust, ei ole vahet, mis kultuuritaustaga või mis soost see inimene on. Et kui meil siin on 80 last, siis meil umbes, ma tean peast 2-3 isa, kes on võtnud lapsehoolduspuhkust ja selles mõttes ei saa siin rääkida sellest, kas firma nii-öelda soosib seda puhkust või mitte, et kui see on isa-ema nagu vaba tahe ja nad on kokku leppinud selles, et kas isa või siis ema võtab puhkust, siis me tuleme töötajale vastu ja võimaldame teda seda, et ei ole mõtet hoida töötajat, kes on kurb sellepärast, et ta ei saanud lapsega kodus olla ja peab siin tööl nii-öelda vinduma, mõeldes samal ajal nii-öelda lapse peale kodus, eks. See koju jäämise otsus tuli kohe algusest peale, et mina jään ka lapsega koju. Et muidugi sellepärast, et ma tahtsin ise ka näha, et mismoodi laps kasvab ja areneb ja ühtlasi vaheldus töörutiinile, et see aeg on niivõrd lühike ja niikuinii oli väga huvitav. Kõigepealt ma muidugi arvasin, et ma pean kõikide asjadega 100% ise hakkama saama. Et alates teadmistest ja lõpetades praktiliste toimingutega. Aga oli hoopis palju lihtsam, et sain konsulteerida ja rääkida naisega, kui vaja oli helistada ja läksin lapsega talle vahest töö juurde külla, kui oli vaja tissi anda. Võib-olla, et kõige nagu raskem oli alguses harjuda sellega, et kõiki asju peab ette planeerima, alates söögikordadest ja tänu sellele, et võib-olla, et ma olen ise harjunud kõike viimasel minutil tegema. Aga lõpuks sellega harjus ära ja oli täiesti okei kõik ja sain hakkama. Kui ma alguses tööandjale teadsin, et ma kavatsen lapsega koju jääda, et ma olen nüüd ka rase, siis see tekitas teatavat elevust muidugi. Et koosolekul kõik vaatasid laua alla, et kas ongi suur kõht või nii, aga siis pärast nagu kõik said sellest nagu aru ja aktsepteerisid seda. Ja muidugi olid ka fakti ette seatud, sest minu soov oli kindel. Ja siis selleks ajaks, kui ma siis lapsega nagu kodus olin, et siis see oli võetud asendaja ja kui ma tagasi läksin, siis ma alustasin täpselt samalt kohalt, kus ma lõpetasin. Sisuliselt kõik olid väga, väga rõõmsad, et ma tagasi tulin. Ja kui ma nagu kõik selle läbi olin teinud, siis üks nagu tööandja töökaaslane küsis mu käest, et kas nii saab ka, et see oli talle nagu suur üllatus, et võib ka nagu lapsega koju jääda. Ja siis, kui ma lapsega kodus olin, siis oli muidugi selle juures kõige meeldivam see, et muuhulgas, kui ma enda lapse kohta sain väga palju infot ja teada, kuidas ta kasvab ja areneb, siis ma sain ka enda kohta väga palju infot. Et vaadates oma vanu lapse peale pilte, need nagu nende lood hakkasid rääkima ja sealt tagant tuli välja hoopis palju sügavam sisu. Et
ja ühtlasi, kui ma käisin nagu lapsega jalutamas, siis täitus üks minu suur unistus näha seda, kuidas kevad algab, kuidas pungad hakkavad õitsema ja kuidas linnud laulavad, et seda kontoris ei näe lihtsalt. Ma ei arva, et lapsega kodus olemine oleks mingisugune eriline asi, et see võiks olla rohkem nagu iseenesestmõistetav ühiskonnas see nähtus, et samamoodi nagu on seda nagu isana kergem taluda, kui teised seda tolereerivad, siis ka nagu tööandjal. Ja minu meelest on see hästi loomulik, et isad koju jäävad, niisamuti nagu emadki, et lapsel on mõlemad vanemad. Ma ei tea väga palju isasid, kes oleks oma lapsega niiviisi kodus olnud nagu mina, aga sõpradega sel teemal rääkides ja tuttavatega ma usun, et ma andsin nii mõnelegi julgustust. Ja siis ühtlasi muidugi mõned mu sõbrad küsisid, et mismoodi sa siis mõtled nagu seda asja teha, et kas sa saad kodus tööd teha või et kas sul on selline töö. Mis muidugi tundus mulle natuke naljakas juba siis, aga nüüd tagantjärgi ma saan aru, et tööd lapse kõrvalt teha siiski oleks võimalik. Et see on ise juba täiskohaga töö. Ütleme, viimase paari aasta jooksul on 10 naisterahvast läinud lapsehoolduspuhkusele. Aga meestest? Meestest ei ole keegi läinud. Et küll on siin aeg-ajalt noored isad võtavad vaba aega selleks, et oma värskeid isakohustusi täita, aga jah, otseselt puhkusele pole keegi läinud. Ma siiski arvan, et ma ei oska öelda, kas ta just peaks olema isa lapsega ilmtingimata mitu kuud kodus, aga lapsed kindlasti vajavad seda isa samamoodi nagu emagi. Kodus olemise poole pealt jään vist vastuse võlgu, et miskipärast kipun arvama, et emadel tuleb see kodus olemine paremini lastega välja kui isadel. Et üldjuhul ma arvan, et siiski emad olgu lastega kodus, isad tehku tööd.